Try ko nakapcho ko ha. Sige, ult ako. Bigyan na, taba. May green pa, gusto nyo? Tara, pwede, tara. Tatay ulti para. May red pa yan. Tatay ulti para, pre ha. Magpupor ka, we. Magpupor ako, kasi ba ako? Pa ako, pre. Wala ulti ton, Joy. Pwede nga kayo, pre. Lukas, sigod. Para kita yung Lukas, ingat. Kaya boy ako, pre. Boy ako. Patras ha. Granger. Liga chip. Di pa ako, pre. Kanya ba? Kaya Big? Pero kaya ko pa. Ito sa akin, Purlo, pre. Big, para Big. I see. Purlo. Nice. Nagulti na. Boy ka dyan, Big. Kaya ito. Ay, pasala. Ay, ano? Ako na, shoot na. Kaya, dito ako. Good trade to, pre. Locos. Pasok ako. Nice. Sige nyo. Nice, boys. Wala. Maxit. Okay na. Kaya out lang. Nagulti na Lucas. Boy dito. Kay Lucas, we. Boy. Pre. Kaya Lucas ang lalim. Tapra. Tingnan dyan, pre. Ito, Lucas sa amin yan. Lucas. Kahit harapan lang ha. Okay. Nice, boy. Joy, ingat sa pulis. Tumipin na. Boy, kaya. Sa likod ako, pre. Kaya, ano? Andito ako sa likod, pre. Ito, chip, pre. Lalim na ito, pre. Chip. Biko. Tingin nga sa likod ko, pre. Tara, pre. Joy. Di makatouch, pre. Tingnan, Granger, pre. Piso. Wala. Dalawang touch na lang to. Kaya mo? Oh, chip, DTP. DTP chip, ha. Yan, daw. Dito ako. Lapit kayo sa akin. Wala, layo. Kaya, wala lang. Ay, baka dito sa lizard, pre, ha. Magtitip ako dito. Sige. Tingnan, pre. Chip, Sige, pre. Ulti ako. Nice. Ulti ako. Big. Kaya nasta ko, Joy. Joy. Granger, pre, hit, ha. Pwede. Chip, naka po. Pligan na. Kalma. Mid. Chip, pre. Na-hold. Chip. Oh, dikit lang. Lucas. Tingin kay Salvic. Nice, ulti. Nice ko. Joy. Ay, pa. Kalma. Tara nga, baka boomer-stored to, pre. Ay, angatan nyo na. Pwede ka gumawa play bench. Ay, may chip dyan sa RBM, LBM. Tingin nga, pre. Team album, pre. Chip, pligan na. Lalala. Okay na, pligan na siya. Gago to. Namang bot nila. Wala pang gawa ng play, pre. Paano pre? Gusto siya mag-guard na mag-hoot pa ng Joy. Wait lang. Pag may bumat, pre. Hindi, Lord yun na, legit. Tingin nga, pre. Tayo ko sumipa, pre, ha. Chip lang. Lord ko lang to, ha. Wait lang, kalma. Ayun, nagulti na, pre. Ano yung nga sa akin? Pusiti ko. Nagulti na. Lucas. Kanya pa? Sa akin nga. Ikaw, pre. Tinga, Luwas, pre. Piso. Kaya micro nyo bang big. Boy. Saan, lumayo. Huwag ka malalim. Gagawin na, pre. Gawin. Chip. Gunyo. Tumipi, ha. Micro nyo. Pre, maganda po. Tingin nga sa akin, pre. Tingin sa akin, ha. Sa akin, Joy. Naglalard. Lucas, pre. Ay, Lord. May sipa ko dyan. Dito, pre. Aura nyo lang. Lord lang. Chill. Nice, Lord, boys. Kahit sino, eh. Tinga, pre. Ready, ha. Chip, pre. Chip. Sa akin. Oh, mga tipi, ha. Chip. Sa akin nga, dito ka, big. Nice, big. Tingin lang. Build pa namin. Joy. Joy. Nice, big. Sorry, pre. Wala. Kaya ba sa akin, bot? Isang hit na lang. Ay, tara. Isang normal lang. Isang normal lang, big. Wait lang, chill lang. Hintayin natin yung wave. Next wave. Next mid. Pasag mo na, Big. Pasok na, big. Go, big. Okay, Big. Nice, big. Okay na, pre. Chill. Kaya, pre. Nakakalmado kayo, ha. Okay, kalma. Ubus sa akin to, pre. Nag-play chip. Lang, pre. Wait lang, chill, ha. Chip. Hindi makapit ang ulti. Okay na. Ulti si. Lucas, pre. Play ka na, Lucas. Joy, ha. Kaya pa. Out na, Big. Ingat, big. Out, big. Gumapatay ko, please. Nice ko. Let's go. Chill ko. Nice, boy. Ranger. Traction ako, wala. Traction. Replicker ba siya? Walang blow. Wala, Trigger Ranger. Chill, big, ha. May paramis. Boy siya big. Kalmado ka lang. Mag-upload tayo. Big, poplock in top. Yan yung siya maglaro. Poplock in top. Hindi kayo ni Salvic, hindi nila Oy, replicker ba siya, Sil? Wala, meron. Meron. Ranger wala, nag-trigger Sige. kayo ako, sure. Tingin Ready kayo. kayo, ha. Chip. Sana, chip. Tama mo. Patay na. Patay nyo. Nice.
Kalma. Chip, bawas. Guys, box. Huwag kayo ma-hype, kalma. Enjoy. Kalma, enjoy ha. Ready, Joy. Edward, Ulti si, nice si. Strike ko, Joy. Tingnan pre. Ranger, Ranger lang. Nice boys. Mag-meet kayo si. Kalma. Kalma pre, kalma. Sumipa din. Ready kayo? Okay, ready. Tara na, Jim. Okay na pre. Flicker na. Patayin nyo muna. Sipa ko, Joy. Pwede tower. Tower boys. Tower. Nice boys, love you all.